Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿы. Аԥсны Аконституциа аԥсахра алагаларазы аицәажәарақәа ирыцҵоуп. Апресс-конференциа аҟнытә анҵамҭа. Очамчыра ақалақьтә хәыҷбаҳча аӡыхь аҟны афымца цәаҳәақәеи аӡымҩангагақәеи рыԥсахразы аусурақәа цоит. Москва жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵарҭаҿ иҟоу апавилион «Аԥсны ахыбра» акәша-мыкәша аиҭашьақәыргыларатә усурақәа актәи ахәҭа ахыркәшарахь инеит. Аҟәа «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны амемориалтә ӷәы иану асиа 50 хьӡрыла ихаҭәаахоит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аиҳабыра апресс-маҵзура. Еиҭарҿыцхо асиа ианылоит уаанӡа хабарда ибжьаӡит ҳәа иԥхьаӡаз рыхьӡқәа. Абри аҩыза аӡбамҭа ҟаҵан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рсиа аиқәыршәара иазку акомиссиа аилатәараҿы. Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, иҷыдоу акомиссиа еиҭахәаԥшит Гагра, Очамчыра, Гәдоуҭа араионқәа рҿы иҭахаз аибашьцәа рсиа. Ишьақәырӷәӷәо Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рсиа аԥсшәахь еиҭагахоит. Ииуль 15 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ашьапылампыл асра аиҿкааҩцәа ирҭаз ааԥхьарала Москва ачемпионат аркра даҭаауеит. Ари аҵак ду змоу спорттә ныҳәоуп. Ҳара ҳгәылацәа, ҳҩызцәа ргәырӷьара рыцеиҩаҳшоит. Ачемпионат еиҿкаауп иреиҳау аҩаӡара аманы. Урыстәыла еизго акоманда уаҟа иаԥсаны иқәгылеит, ахәаԥшыҩцәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа ргәыӷра иамеижьеит. Ҳагәра згоит, иаарласны, иахьа акәымзар уаҵәы еизго ҳара ҳкоманда ашьапылампыл иазку адунеитә хҭыс хада ишалахәхо. Абас ахҳәаа азыҟаиҵеит Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла имҩаԥысуа ашьапылампыл асразы адунеи зегьтәи аицлабра. Аполитикатә партиа «Аԥсны» аԥшьгарала, егьырҭ апартиақәа рхаҭарнакцәа алархәны аицәажәарақәа мҩаԥысуеит ареспублика Аконституциа хада хәҭаҷқәак рҟны аиҭакрақәа ралагаларазы. Урҭ рылҵшәақәа ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит апартиа «Аԥсны» ахантәаҩы Ахра Арсҭаи апартиа «Аԥсны Акзаара» аиҳабы Сергеи Шамбеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аицәажәарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп Аԥсны Аконституциа аԥсахрақәа алагаланы, анапхгараҭаратә мчы аӡәы инапаҿы иҟамкәа реихшара. Уи азы ргәаанагарақәа еибырҳәахьеит ареспубликаҿы иҟоу аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа зегьы, дара убасгьы рыҽрыладырхәхьеит ауаажәларратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа. Ахра Арсҭаа иажәақәа рыла, атәылаҿы акзаара аныҟамла, аполитикатә система аԥсахра уадаҩхоит. Для нас самое главное — это добиться национального согласия. Это вопрос номер один, чтобы в нашей стране мы от политики противостояния, от политики, которая тратится огромное количество энергии на то, чтобы бороться, значит, друг с другом, мы перешли к политике созидания. Сконцентрироваться в первую очередь надо на новом политическом устройстве государства, которое будет устраивать все политические силы и будет направлено на то, чтобы политическая система способствовала развитию государства. Апартиа «Аԥсны Акзаара» анапхгаҩы Сергеи Шамба иԥхьаӡоит, ахада инапынҵақәа рмаҷны апарламент алхрақәа апартиатә сиақәа рыла имҩаԥгатәуп ҳәа. Когда в парламент будут избираться люди по партийным спискам, они, как нам представляется, будут выражать мнение своей партии, принятые организацией. Голосовать в парламенте, с нашей точки зрения, от фракции должен будет один человек. Именно так, как приняла решение партия. Сегодня, когда в парламенте мажоритарии, каждый представляет себя. Сергеи Шамба убасгьы иазгәеиҭеит, сынтәа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз ааԥхьараҿы аиҭакрақәа рызҵаара шышьҭихыз, аха иара иажәақәа рыла макьана иҟаҵоу маҷуп. Аконституциа аԥсахрақәа ралагалара иадгылоу ирыԥхьаӡоит, 35-ҩык адепутатцәа рхыԥхьаӡара шыҟоу иааныжьтәуп ҳәа. Убри аан ажәалагала ҟарҵоит, 24-ҩык апартиатә сиақәа рыла иалхтәуп ҳәа. Ахада инапынҵақәа рырмаҷразы ргәаанагарақәа еиқәшәом аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Ахра Арсҭаа иҳәеит апартиа «Амцахара» анапхгара ахада инапынҵақәа инамҵхәны рыркьаҿра аҭахым ҳәа ишырыԥхьаӡо, избанзар иара иоуп арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада. Аԥсны Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы аицәажәарақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит, рҳәеит Сергеи Шамбеи Ахра Арсҭааи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 10 мш инареиҳауп Очамчыра ақалақьтә хәыҷбаҳча «Аӡыхь» аҟны афымца цәаҳәақәеи аӡымҩангагақәеи рыԥсахразы аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уи азы аԥара аурыжьит араион биуџьет аҟнытә. Ахәыҷбаҳча аӡыхь аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган 11 шықәса раԥхьа, убри аахыс ус иҟан ахәыҷбаҳчаҿы, убасгьы акыр ишәарҭан афымца цәаҳәақәа рҭагылазаашьа, изныкымкәа амца рыцралахьан. Уажәы араионтә прокуратура аӡбамҭа инақәыршәаны ахәыҷбаҳча аркуп, избанзар арахь иныҟәо 152 ахәыҷқәеи ахәыҷбаҳча аусзуҩцәеи рыԥсҭазаара есыҽны ашәарҭара иҭагылан. Уажәазы ақалақь аҿы аус зуа хәыҷбаҳчак ауп. Абарҭқәа зегь ҳасаб рзуны, араион ахадара абиуџьет аҟынтәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирзоурыжьит 1 500 000 мааҭ аԥара. Ахыбраҿы ирыԥсахуеит афымца цәаҳәақәа зегьы. Иара убасгьы ахәыҷбаҳча иааиԥмырҟьаӡакәа дзырыжәтәуагьы еиқәдыршәоит. Это полностью замена электрики, это хорошими материалами, то есть провода и кабеля, они выдерживают все стандарты. Единственное, что идёт по наружной части, так как нет и средства на капитальный ремонт. Ахәыҷбаҳча анапхгареи аусзуҩцәеи рзы ари апроблема аӡбара азҵаара хадақәа ируакын, дара иҭабуп ҳәа рарҳәоит уи иахаҵгылаз зегьы. Ашьақәыргылара иаҿуп, фымца лашара, хыхьгьы, ҵаҟагьы аихагыларақәа рҟны хаз-хазы иҳауртә убыс фымца лашара, убри аҩыза аҭагылазаашьа аҭаны иаҳзаарҵоит. Абри аӡымҩангагатә уснагӡатәқәагьы еиҭашьақәыргылара иаҿуп. Сгәы иаанагоит, ауснагӡатәқәа иманшәаланы, ибзианы иҟалап ҳәа. Ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп араион ахадара. Араион абиуџьет алшарақәа рыла иара убасгьы имҩаԥысуеит араион ахадара ахыбра ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа. Абри 30-тәи ашықәс азы идыргылаз зданиоуп, абри администрациа ашьҭахьтәи аган иҟоу. Ари акыр шықәса ҵуеит аремонт ауаҩы изимуижьҭеи, абра аҵлақәа гылан, шәышықәса зхыҵуа аҵлақәа гылан, ибааны иааз, иҵырҩрны иааз, абарҭ зегьы ықәаҳгеит, хәыҷык аҳауагьы ауеит иара. Уажәы ахаҿра хәыҷык еиҳарԥшӡарц азыҳәан аԥенџьырқәа ҳаԥсахит, иара ахаҭа ашәра ҳаҿуп. Иахьа хәыҷык амш цәгьа ақәшәеит, аҷкәынцәа ус рзумзар, есыҽны аус руеит, аԥхьатәи часть абри атуфла иҟаҵоуп, иара аздание абри зегьы рыцқьаны, авишка ҳамоуп, абас авишка иқәгыланы ирыцқьаны, абри зегьы ҳаҿуп аҟаҵара, абри аиааира амш ҳаԥшӡаӡа ҳаԥыларц ҳгәы иҭоуп. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп 10 мшы ирылагӡаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵарҭаҿ иҟоу апавилион Аԥсны ахыбреи акәша-мыкәшеи реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Уи анагӡашьа еилыркаауан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игорь Ахбеи Урыстәыла Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнак Олег Барцыци. Адунеиаҿ зегьы иреиҳау ацәыргақәҵатә центрқәа 50 ирхыԥхьаӡалоуп Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы иҟоу жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵарҭа. Уи иахьаҵанакуа иҟоу апавилион Аԥсны ахаҿра аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшарахь инагоуп. Уажәшьҭа аусурақәа ирыцҵахоит ахыбра аҩныҵҟа. Ас еиԥш иҟоу апавилион аартра ҳмилаҭтә традициақәеи ақьабзқәеи рӡыргаразы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥнаҵоит ҳәа азгәарҭеит уи иаҭааз. Впервые в истории Абхазии, за её пределами, на легендарной выставке достижений народного хозяйства народов СССР, а теперь России, Абхазия имеет свой павильон, свою площадку, где можно пропагандировать абхазскую культуру, традиции, обычаи, проводить различные мероприятия, дискуссии, представлять продукцию, производимую в Абхазии, сувениры, дегустационный зал. Будет, безусловно, здесь и ресторан абхазской национальной кухни. Хочу поблагодарить руководство Москвы, администрацию ВДНХ, безусловно, наше торгпредство во главе с Олегом Сасовичем Барцыц, всех тех, кто приложил и прикладывает усилия для того, чтобы в ближайшее время павильон Абхазия открылся. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа еилыркаауан Урыстәыла иҟоу Аԥсны анапхгара аиҳабыра рхаҭарнакцәа. По распоряжению президента Республики Абхазия Международный культурно-деловой центр МКДЦ осуществляет технический надзор за всеми работами, которые производятся здесь уполномоченными структурами. Кроме того, хочу ещё раз подчеркнуть, что не каждая, далеко не каждая из стран постсоветского пространства может похвастаться наличием такого национального центра на самом главном экскурсионном и выставочном пространстве Российской Федерации, ВДНХ. Жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵарҭа анапхгара агәыӷра аадырԥшит ҳаԥхьаҟагьы аусеицура ишацҵахо азы. Ирзааҭгылеит Аԥсны ахаҭарнакцәа алархәны зеиҿкаара згәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 15 аҽны амобилтә еимадара Аҟәафон 15 шықәса хыҵуеит. Есышықәса абри амш аҽны аимадара ахаҭарнакцәа ҳтәылауаа ирзеиҿыркаауан аныҳәатә концертқәа. Сынтәа ирыӡбеит аныҳәа азгәарҭарц даҽакала. Афинанс цхыраара рзыҟарҵоит ахәышәтәырҭақәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Амобилтә еимадара Аҟәафон 15 шықәса раахыс ҳтәылауаа зхаҭабзиара ҳараку аимадареи аинтернет рыла реиқәыршәара иаҿуп. Аимадара аганахьала адунеи аҿы ицәырҵуа аҿыцрақәа ҳреспубликаҿы рхы иадырхәартә аҭагылазаашьа рзаԥнаҵоит. Убри анаҩсгьы Аҟәафон ҳреспубликаҿы инхо рсоциалтә ԥсҭазаара аиӷьтәра иацхраауа апроектқәа жәбакы нанагӡахьеит. Есышықәса 90 проект инареиҳаны акультура, аҟазара, амедицина уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла еиҿнакаауеит. Сынтәа аиубилеитә рыцхә инақәыршәаны ахәышәтәырҭақәа хԥа, урҭ рыҟәшақәа ԥшьба агәыҳалалратә акциа ҳәаақәа ирҭагӡаны, амобилтә еимадара Аҟәафон 1 400 000 мааҭ аԥара рзунажьит. АСПИДи аҿкытә чымазарақәеи раԥырҟәҟәааразы ареспубликатә центр Аҟәафон иацхраауеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 11-ҩык ахәыҷқәа. Дара ҳамҭақәа рзыҟаҵара иҷыдоу ҟазшьа амоуп. Сынтәа ари ацентр Аҟәафон ахаҭарнакцәа иазоурыжьит 200 000 мааҭ аԥара. У нас есть пациенты ВИЧ-инфицированные, СПИД-инфицированные. У нас на учёте состоят семьями. И Аквафон очень нам помогает в отношении малоимущих именно семей, которые нуждаются не в каких-то таких особенных подарках, а в элементарном, которое нужно в быту. Хочется вспомнить на Новый год, это получается 2017-18 год, Аквафон выделил деткам, именно детям подарки на Новый год. Мы купили деткам планшеты. Вы не представляете, я сейчас говорю, и у меня прям эмоции зашкаливают, когда я деткам преподносила, говорила, что вот у нас поселился Дед Мороз в Аквафоне, он вам передаёт эти подарки. И вот эти глаза детей, это очень эмоционально, они очень сильно радовались. Когда ты понимаешь, что твой ребёнок ВИЧ-инфицирован, и его судьба, ну, сколько лет он проживёт, как проживёт, родители не знают. И когда вот такая малая помощь от нас идёт, это очень значимо для семей. Ареспубликатә ахәыҷтәы хәышәтәырҭа абраҟоуп згәы ҿиам ҳхәыҷқәа ахьрыдыркыло. Есымша арахь иааргоит амаалықьцәа реиԥш ашколқәра иаҵанакуа ахәыҷқәагьы. Иазгәаҭатәуп, амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны адкыларҭатә ҟәшаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥыргахьаз. Иԥсахын аԥенџьырқәа, адашьма, аҭӡамцқәа, шьыхын илашоу аԥшьҭқәа рыла ишәын. Уажәы ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы аԥҟарҭа уада аиҭашьақәыргыларазы Аҟәафон иазунажьит 1 000 000 мааҭ аԥара. Араҟа шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгахоит адунеи зегьтәи астандартқәа ирықәшәо. Конкретла иаҳаԥсахуа аԥенџьыр, ашә, аплитка ишьҭоу, акафель ҳәа изышьҭоу, абри зегьы уи иара атәы асанитартә нормақәа амоуп, иуӡәӡәартә еиԥш иҟазароуп, абри иҟоу аҩныҵҟа зегьы уӡәӡәартә убри еиԥш, арҭ зегьы шьҭа иажәит, 30 шықәса аремонт ҟарымҵаӡацызт, убри аҟынтә абарҭ иҟоу аҩныҵҟа алашароума, аполоума, аԥенџьыроума, ашәума, зегьы иԥсахтәыс убри ҳаԥсахырц ҳагәы иҭоуп. Аҟәафон ацхыраара иабзоураны мызқәак рышьҭахь ахәышәтәырҭа аԥҟарҭа ҟәшаҿы аусура акыр иманшәалахоит. Уи ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, иҳәоит аҳақьым хада. Игорь Џьапуа Аҟәафон иҟанаҵо ацхыраара ахә ҳаракны ишьеит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, дара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраарагь ҟарҵахьан. Сынтәа ҳара ҳармыдҵаалаз акәу, дара рхала ирыӡбаз ауп абри, ҳара абри аԥҟарҭа акоуп Аԥсынтәыла иҟоу, уаҳа ахәыҷтәы ԥҟарҭа ҳәа џьаргьы иҟаӡам. Убри азы иҳаӡбеит абри аремонт азаҳурц. Аимадара Аҟәафон Аҟәатәи ақалақьтә хәышәтәырҭагьы зҿлымҳарада иааннамыжьит. Офтальмологиа, аурологиа рыҟәша иазунажьит 200 000 мааҭ аԥара. Уи ала иаахәахоит зда ԥсыхәа ыҟам амедицинатә мыруга ҷыдақәа. Иҳәатәуп, амобилтә еимадара Аҟәафон анапхгара ҳреспубликаҿы иҟоу асоциалтә проблемақәа еснагь ишрызҿлымҳау. Ҳахьтәы амшира аҽны аилахәыра аиҳабыра иаӡбеит агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа рхаҭыԥан ҳаԥсадгьыл аҩныҵаҟа апроблемақәа агәабзиарахьчаратә иазку убри атема иаҳа ҳазааҭгыларц. Убри азоуп ибзианы ҳазхәыцны ҳазнеит ари атема, иалаҳхит ԥшь-усбарҭак амедицина иазку, ацхыраара раҳҭоит сынтәа. Даараӡа ҳгәыӷуеит ҳара ҳабонентцәа, ҳаҭыр зқәу абонентцәа, ас еиԥш иҟоу аидеиа, ус иаҳазар, нас ҳара ҳамшира амҩаԥгара ирыдыркылоит, нас Избанзар, дара рыбзоуралоуп абарҭ аԥарақәа алшара ҳамоу убрахь анагара, аныс, ахәыҷқәа рзы, адуцәа рзы, абас еиԥш иҟоу ацхыраара анраҳҭо. Иазгәаҭатәуп 15 шықәса ирылагӡаны Аҟәафон абонентцәа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ишацло. Убри аан Аҟәафон анапхгара есышықәса еиқәдыршәо асоциалтә проектқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы ашәҟәқәа рыдкылара иацҵоуп ииуль 20-нӡа. Абри азы ақәҵара рыдыркылеит аҵараиурҭа анапхгара реилатәараҿы. Ишәгәалаҳаршәоит сынтәа, ауниверситет аҿы ирыдыркылеит уаанӡа иҟамыз азанааҭқәа: аҵиаа рыхьчареи, анаплакқәа рнапхгараҭареи рекономикеи, акультура-бжьаратә коммуникациақәа реиҭагара атеориа рхырхарҭала. Иааидкыланы ауниверситет аҟны 28 занааҭ рыла ҳәынҭқарратә дҵа ҟаҵара инақәыршәаны иалхуп 348 ҭыԥ. Аԥсны апрофессионалтә боксиор Игорь Адлеиба Екатеринбург имҩаԥысраны иҟоу аиндаҭлара аҟны 26 шықәса зхыҵуа Қырҭтәылатәи аспортсмен Михаил Авакиан диқәшәараны дыҟоуп. Иҳәатәуп Михаил Авакиан ипрофессионалтә мҩаҟны 77 еицлабра шымҩаԥигахьоу, урҭ рҟнытә 39-нтә аиааира игахьеит. Аԥсуа спортсмен қәыԥш дызлахәыз хеиндаҭларак иааирала ихиркәшеит. Иазгәаҭатәуп, уаанӡа ишьақәдырӷәӷәахьаз ақырҭуа боксиор Мираб Туркаӡе аицлабра мап шацәикыз. Игорь Адлеиба иқәгылара шәахәаԥшырц шәылшоит ишиашоу ицо аефир ала ԥхынгәымза 14 асааҭ 3 рзы Матч Боец, нас Бокс ТВ аканалқәа рыла. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 18-23, ҽынла 24-30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, абри астудиаҿ ҳаиқәшәоит, џьаргьы ишәымган.